Yo, what's up, mga idol? Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Yana nga adlaw, mga idol, mag-aayad kita han akon motor, ginliliwanan nakon hin guma. Kay an akon guma, mga idol, duro na hin kapanas-panasan. Malain na drive-an, mga idol, kay nagsige it yukyuk it motor. Pinmalit ako hin bag-o nga guma, mga idol, ini an 7080 by 17, mga idol. Mga idol, oh. Panas-panasan na. Galiwan kita, mga idol. Ngan syempre, mga idol, aton iton ginhihinayan pagtanggal, mga idol, kay may-ada man kita gamit or nga tools, mga idol, para pagtanggal hini nga kaliding, mga idol. Kay sarado man an mga shop yana, idol, kay Independence Day. Ada ako na la naglugaring hini pag-ayad, mga idol. Nagmalahimo na la ako dida, mga idol, han pagtanggal han guma, mga idol, kay waray ako gamit pagtanggal han guma, mga idol. An akon gamit la dida, mga idol, Phillips screw ngan flat screw la, mga idol. Ngan nagpabulig ako ngadi han akon amyaw, mga idol, an pinakagwapo ha Barangay Telegrafo. Still na. Ngan syempre, kay nasiring hiya, maaram daw kuno hiya mag-ayad hini, experience na kuno hiya pangayad hini, mga idol. Nakapalit ngay-an ako hin guma, mga idol, tungod han akon pag-sideline, mga idol, han trabaho, mga idol. Syempre, kailangan talaga alagaan it aton service, mga idol, kay amo ini it naghahatag ha aton hin panadlaw-adlaw nga transportation, mga idol. Ngan usa ko ini nga service, mga idol, tikadto ha eskwelahan, kaya dako tak pasalamat hini nga may-ada ako ini nga motor, mga idol. Ngan amo na iton ginhinay-hinayan, mga idol, pagtaod han guma ngada han iya yanta, mga idol. Kahuna ko madali la it pagtaod hini, mga idol, makuri ngay-an. Madali kitaon hit mga parag-ayad, pero kon ikaw na it mag-iyo, sus, makuri gud talaga. Labi na kon waray nimo gamit nga pagtanggal hini, mga idol. Amo it pinakaimportante talaga kon nag-aayad kamo hini, mga idol. Ada kay kahuman namon na di pag-ayad, mga idol, amo ini ginbombahan dayon para masigurado talaga, mga idol, kon waray niya nagawas nga interior, mga idol. Ngan akon na ini gintaod, mga idol, ngadi han akon motor kay tapos naman namon igtaod an guma, mga idol. Damo-damo nga salamat, mga idol, han iyo pagkita hini nga akon video, mga idol. Ngan amo na ini an akon final result han trabaho, mga idol. Thank you very much han iyo pagkita.